Ша вига. Дела марша хуьлда массарна, Дела реза хуьлда. Тахана вайна 17-гӀа декабрь 2025-гӀа шо ду, вай стрим нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь хаттарш хилахь, гӀазкхийн маттахь хир ю. Обзор событий в мире и Чеченской Республике Ичкерия Идигов аьлла. Иштта диллина ю кху таханлера цӀе. 192-гӀа, 182-й стрим ю вай на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Нохчийчохь волчу, Русинехь волчу шайн безопасность, шайн кхерам болу хӀума лардора аша, вежарий, йижарий. Аят, тӀаккха, как обычно, хьоьга дош дӀакховдадо дакъа сразу мой стриме. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме вежарий, йижарий. Вай тахана вай маттахь къамел дан хьовсур ду вай. ГӀазкхийн мотт ца хууш ца бовлехь. Хьо дуьненна лаьцна долу хьал вай массо а ладугӀуш, сагатдеш ду, вайна цунах хеташ дара, вай дийцича, мелла вайна дагадовлар хӀума хуьлура цунах. ХӀинца лаьтташ дара оцу Украинехь лаьтташ долу хьал, цуьнга иштта тидам бина Ӏаш ду вай, цунах хӀун хир ду, мича кхочур долуш ду иза аьлла. Хьагучу агӀора, вадина оцу цигахь и тӀом сацабан гӀерташ къамел деш Трамп ву, вукху агӀора и саца а бина, цу гӀуллакхана реза хьо хила веза аьлла, Трамп Зеленскийна тӀетехьаш ву иза. Цо цуьнга выдвинуть йина цуьнга условияш муха яьлча, шен тӀом боьдучу меттехь и саца а бина, цигара дӀа, цул тӀаьхьа къамелаш дерг до вай аьлла. Заморозить дийр вай или этот конфликт иза важа аьлла. ТӀаккха цу хӀуманна реза воцуш дуьхьал къамел деш, оцу сацадар оьшуш дац, цунах дара, мелла сацийча йоцу цара тӀом бугор бу аьлла юха. И гӀовгӀа еш, оцу тӀехь къамелаш деш, бууш аьлла, юха реза воцуш, Трамп волуш, гӀазкхина атта болчу агӀор къамел дӀадерзаш иштта хӀума доладелча, хӀинца Зеленскийс юха къамел дина, дика ду, тхо реза хир ду, и тӀом дӀабоьдуш оцу дозан тӀехь ци саца а бина, цул тӀаьхьа къамел дан тхо реза хир ду аьлла. ТӀаккха гӀазкхаша Путин аьлла, шен къамел аьлла ду, ахьа и тхуна тоуш дац, тхуна цо эшаш аьлча, Донецкий, кхечай, хӀинца а цара хьаяьккхина йоцу территори, и территориш цигара юха а дойла, тхуна и территориш схьаяла еза, аш и мохк хьабала беза аьлла гӀазкхаша. ТӀаккха иза аьлча, цунах дара юха 20 пункт хилла уьш, 20 тӀадам тоьхна, оцу тӀехь обсуждать деш хилла уьш, Берлинехь, 14-лахь, 15-лахь, 90-х баттахь, декабре. Цигахь обсуждать деш дара, хӀун ду, муха ду аьлла, цига веана, и Витков олуш, оццана Трампе, цунна цхьа накъост ву, иза Ӏеде вац, Ӏеде ву, цунна накъост ву, дохта ву аьлла. Цхьа а хӀуьттуш ву цо. ТӀаккха важа веанара охана нуц ву, кхунна йоӀ а йоьхна нуц ву. Кушнер олуш. ТӀаккха цара деш долу къамел, иза иштта а, вуьшта а, иза договор дац, иза просто предварительно хӀума ду. Цара хӀун а дуьйцехь, хӀинца цара дина долу къамел Трампе дӀа а дахьийтина, Трампус къамел дина. Ша реза ву гӀуллакхана, кхара хаза дика болх бина, хаза дика гӀуллакх ду. ХӀинца дальше хӀун кхин дӀанехь кхин къамелаш дийр ду вай, аьлла, и къамел ду цо дина. Окхавара, мила вара, Зеленский аьлла, тхан встреча цара дина долу къамелаш, иза цхьана барт тӀе догӀур долчух тера ду аса аьлла. Массо хӀинца цунах и тӀом саца а сецна, цхьана агӀор дерзар ду аьлла, иштта Ӏалашо, барт бан дина, дуьнен долу хӀуманна дӀанийсалур ду аьлла, иштта ойла йолуш ду-кх вай. ТӀаккха хьагучу агӀора вай ойла йича, вайна гуш дара хӀун ду аьлча, цига веана, иза переговорче веана Витков волуш, цунна накъостий, цунна нуц ву Трамп. Уьш Ӏедале балхой бац уьш. Ткъа цара иза разведке бахкийта санна хӀума ду цара. ХӀинца царна юкъе действительно цхьана а кхетта, церан Ӏедале, церан госсекретарь, министр иностранных дел ву-кх иза. Иза вуьйш церан министр цхьана а кхетта, церан хьал мичахь яра церан, Саудовская Аравия санна делегаци дуьхьал кхетта. Иштта тӀеэцаш бу и сацам хьалха цо. ТӀаккха иза предварительный къамелаш ду оха динарг. ТӀаккха дӀа а схьа а дуьйцуш вена, хьадийцаш, кхуза американцаш бу, цхьацца американцаш кхерчара яздеш долу хӀума ду. Шу Трампана массо а луьйш ду, Трамп харцахь ву олуш ду шу. ТӀаккха цо динарг иза а ду, иза воккха гала а ву, иза агент ву, цунца а волуш, шу ма дац украинцаш массара а, шу блогераш иштта олу, шу нах иштта олу, тхо ца деза, Трамп ца веза шуна, аш латтош дара, чӀогӀа харц хӀума ду аьлла, иштта критика еш бу уьш, украинцаш. А украинцаш муха бу аьлча, цхьацца болу блогераш, цхьацца болу нах цига царна тӀекхойкхий къамел дуьйцуш болу, цара оха динарг мел шайн дагадеанарг дуьйцу. Суна иштта ду, вуьшта ду, Трамп воккха гала ву, вуьшта кхидара, цо хӀун де, ши триллион ахча хьаэцна, вай дохкаьчча ву иза. Имаш дуьйцу, иза чӀогӀа эмоциональный, иштта сиха стаг ву иза, цунна иза оьгӀаз вахана, иза дуьхьал ваккхаьчча ду ша аьлла, цара цунна дуьхьал къамелаш до. ТӀаккха деш дара хӀун ду аьлча, Ӏуьйранича вайн йолчу опыта олура вай, и питам туьйсуш хӀума ду царна юкъехь. Питам гӀазкхий, агентура цара питам туьйсуш. Оха нахе и санна долу къамел долу нах бу юкъе уьхуьйтуш, я шаьш и къамелаш деш, шаьш украинца бала болуш санна, иштта и питам латтош бу алар. ХӀинца хьан гучу аур. ХӀинца цунах цхьанна дийрзина хӀума дац, тӀаккха цара, это оха европейский пачхьалкхаш вахар бина сацам муха бу аьлча, Америка хӀун а дийча, муха а дийча, вай хӀун а дийча, вай Америка вайна тӀе оттаьча яц, тахана волу паччахь хьалха а волуш, вайна тӀе оттур йолуш яц, тӀаьхьарчу заманахь цара вайна цхьа тийша болу, гӀалгӀаш ма-аллара, цхьа тийша болу бо мега цара, цундела вай эскар хила деза, вай герз хила деза аьлла, цу тӀе иштта бирзина бохура шаьш пачхьалкх, шу Европе мел йолу пачхьалкх. Иштта хӀунда бирзина цу тӀехь аьлча, оцу украинца вайчул бала кхин генабаьлла, кхин бала болуш бац аьлла хета суна, сайн хетар да ас дуьйцуш дара. Амма царна хаьа уже шайн дозан тӀе хьакхаьччул тӀаьхьа, цигаре и украинцара эшаш, и церан территори дӀайоккхехьа, вуьйжуша цигахь совцур боций, шайн чу хьахкалор бу хууш бу уьш. И белгала хууш бу, оккха Европехь, кхуза Венгри, Чехи аьлча-м, хӀинца-м кхечу агӀор дезна церан, кхуза Бельги, цхьацца долу хӀуманаш кхара лишар деш хенахь, иштта кхера дуьхьал буьйжуш реза болчу цхьацца нах бу. ТӀаккха и тхан цара дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, Европе болчара дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, кхузахь пхьер банкаш дӀадиллина цара, оккха американцаш аьлча, оккха европейцаш дӀадиллина ахча ду церан, 350 миллионов, миллиардов долларов. И ахча цигара хьаэцна, Украине дӀа а делла, цара тӀом беш болу дена, цара чу а баьхкина, лелош дара террор, бандитизм йолу дена, украинцаш дуьхьал герз эца, кхидӀа дӀадала деза аьлла. И хӀума догӀу кхерах дагахь. ТӀаккха цигара и банкехь Брюсселе Ӏаш волу церан премьер-министр, мелла реза воцуш дуьхьал ваьлла, аш хӀинца соьга ас и дӀа ма деллинехь, кхана цунах кхечу агӀор дийзина, тхо Бельгера и ахча дӀадехча, тӀаккха и дӀадала дезаш, тхан коча дуса, ас шайна тӀе лаца а деза цунна дакъа аьлла. Иштта и хӀума лаьтташ ду, иза оха деношкахьа цхьана а кхетта, хӀинца тӀедогӀучу шина-кхаа дийнахь ду моьтту суна, цхьана а кхетта, йо, европейский пачхьалкхаш оцу Украина накъост дер доцучу агӀора, и ахча хьаэцна, дерриг а ца эцехь, конкретно тӀеман кхечонна эшаш дар хьаэцна, Украина дӀа а делла, царна дуьхьал тӀом байта и аьтту бан беза вай, мила вара, Трамп вайн накъост дан гӀерташ вац цо, Трамп вайна шен герз духкуш ду, амма ша вайн накъост дан иза кийча вац аьлла. Иза кийча ца хилар хӀун бахьана ду аьлла, оцу бахьанца соьга хаьттича хӀун ду аса аьлча, Трампана ца лаьа шен тӀема юкъе а веана, и атомный бомбаш дӀай-схьа а етташ, и дуьне а хӀаллакде, шаьш хӀаллакбе ца лууш. Оцу хӀуманах аша ийзалош ву, аса кхераш ву алам, аьлча а нийса ду иза, и санна дала тӀом боло йиш ма яц, дерриг дуьнен тӀехь долу хӀума адам талкадеш аьлла. ТӀаккха иза иштта хилча, цо иштта оцу хӀуман тӀехь дуьхьал ваьлла иза, вожай, хӀокхаьрца цунна ца олуш хӀума ца ду оцу украинцийн болу цхьацца болчара. Цхьабарш-м бац церан иштта, амма цигахь Украинехь лаьтташ долу хьол, цигахь цара латтийна долу хьол, церан дӀаваьккхина волу вице-президент вацара, на уровне вице-президент Ермак. Иза гӀазкхаша болх беш ву аьлла вуьйцуш ву церан. ТӀаккха цигахь кхин а гӀазкхаша болх беш дукха Ӏедалан нах бу, иза ду, важа ду. ХӀокхара ца дуьйцу, иштта лаьтташ хьол ду цигахь гӀазкхаша тахана. ТӀаккха цунах хир дара хӀун ду, иза мича дерташ ду, вайна цунах толам баьхча хӀун ду, вайна цунах эшам хилча хӀун ду аьлла, цунах ойла еш вай а ду. ТӀаккха вай цигахь тӀом беш, вай нах бу цигахь, вай тӀемалой бу цигахь, оцу Украинехь. Иштта шайн долчу хьалхара кхузахь тасабелла бохуш бу. Амма муха а далехь, оцу хӀуманна, массо хӀуманна, массо а ойла еш ду-кх вай. Хьал иштта ду, ала гӀерта суна. Цкъа лаьцна иштта ду, важа дар, кхидара, важа дар тӀаккха дуьйцур ду вай, Аслан. Вай шен тахана хан кхин дукха а яц. Ас чекхдоккху хӀара къамел. Хаттарш далехь, кхидара далехь, дуьйцур ду-кх вай дальше. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вежарий, йижарий, дагадоуьйту ас, аша язъе комментарий, ас юьйшур ю шуна. Вай стрим Telegram-канал чохь ю шуна, официальная страница тӀехь Президиум правительства ЧРИ. ТӀаккха YouTube чохь ю, реалити, и TikTok чохь ю. Если аша язъеш комментарий, аша юьйшур ю шуна, юьйшур ю шуна. Аят, хӀинца и тӀом саца а бина, хӀинца Мерцо, Германин канцлер ву, боху, войскаш чудига мега Украине, европейский, немецкий войскаш, коалиция желающих олий буьйлало-кх уьш, даже переговораш дийца вуьйлуш. Цунах хӀун гӀуллакх хир ду аьлла хетий хьуна? И эскар чудаийта реза хир вуй гӀазкхий? ГӀазкхаша-м реза хилча, ца хилча, кхин билгалйолуш дац, хӀунда дац аьлча, цара шайн эскар хьала, мила, корейцаш буй, Северная Корея. Да. Цига масех эзар, 10, 15, 20 тысяч, хьан чу а бахкийна, тӀом бойтуш ма буй уьш. Амма церан дозалла дуьхьал баьлла бац, шайн махкаца Россехь бойту шаьш аьлла, дуьхьал и латтош ма дуй. ХӀорш чу бахна, Украина чу бахча бен, дӀанехьа, хӀун ю Россия чу бахарч ма бац, хӀорш оцара диннар дуьхьал дан бакъо ю-кх церан, адекватно ала гӀерта юьхь. Амма хӀорш шайн эскар чу дахийта гӀерташ бац, хӀорш добровольцаш буй, батальонаш кечйина, иш яхийта гӀерташ бу хӀорш, хӀара хьадийцарехь. ТӀаккха немцаш, французаш, кхечара шайн нах юкъа бохуьйтехьа, цига украинцаш накъост дан, цара хьан чу еттачун дуьхьал, хьан ца еттийта, царна дуьхьало я, царна накъост дан, иштта бахийта гӀерташ ду ша аьлла, къамелаш ду хӀокхара деш дара. А цунах хӀун хир ду, муха ду, хӀинца цхьана ден кхана деш ма дац, цхьана баттана, шина баттана дӀагӀур долуш ду и ма, ну, и къамелаш деш бу хӀорш, кхетий хьо. Украинцы положение йохча, цул тӀаьхьа вайна хьан чу богӀур бу аьлла, тешна бу хӀорш массо а. Уьш немцаш бу, хӀорш а бу, вуьйш бу, цара цхьа а хӀуманах яхъетар дац, и гӀазкхий гӀахкабелла чу богӀур болуш бу, цаьрга толам баккхийта мегар дац цара. Иштта хьал ду-кх лаьтташ дара, Аслан. А чу хӀунда ца бовлуш, Аят? Вот хьеша хӀунда хьоьжуш, Северная Корея? Ас хьоьга ма эларий, ас ладуьйгӀура, ас элар кхузахь. Ас цара элар, кийчам беш ду шаьш, цхьана баттана, шина баттана хир дац аса, какой-то определённый, суна хьахетарий, где-то февраль, март иштта планировать деш ду аьлла, кхара французаш, кхечара деш хезна суна къамел, кхетий хьо? Дуьйцуш, кийчам ду цара. Добровольцаш кечбеш ду шаьш, кхидара, важа дар аьлла, и дуьйцу. А тӀехула тӀе кхин кхузара кхера кеманаш, кхера кхидолу герзай, иза иштта царна лур ду шаьш аьлла, иза а ду хӀокхара дуьйцуш. Иштта лаьтташ ду-кх, Аслан. Чу ца бахкара, тохарехь чу бахнехь дика дара церан, кхетий хьо? А чу а ца боьлхуш, цунах цигахь и гӀуллакх дӀадерзар ду, цхьана агӀор иштта Америкас накъост деш Байден волчу хенахь хьадогӀуш ма дарий иза, дуй? Да. ТӀаккха и дара веачул тӀаьхьа кхечу агӀор дийрзина хӀокхо, ша цхьа а тӀом бийр бац, цхьа а чу а вахар дац, герз лур дац, сан герз ас массарна духкуш ду, хьало суна ахча, хьало тӀаккха аш герз лур ду шуна аьлла. Ӏа хиъна хӀара, кхетий хьо? ДӀа тӀе гӀолла де ша, и тӀом саца а бина, цунах юкъаметтиг лаьцна, саца а дина, и тӀом сацо дагахь ву шу, миротворец ву аьлла гӀерташ ма вуй, Трамп хьадийцарехь. А важа хӀуманах мелла кхета а кхеташ, цхьа юкъе къайлахь, цхьа юкъе цхьа дийца цхьа хӀума далехь, особенно хьалха Аляске хӀара ваха цхьа дийца аьлла, и дийца гӀерташ бохуш. Аляске вахча стаг дохуш, хьалха цхьа ши-кхо бутт вахана цхьа хӀуманаш дийца, цара къайлахь дийцина, и чекхдаккха гӀерташ бу уьш, цара цхьа тешам бац, цара украинцаш бу, и постоянно и хӀума дуьйцуш, цунах цхьа а тешам бац, уьш галваьлла аса аьлла. Как раз и дуьйцуш бу-кх и американский кхибарш, цхьацца блогерш буй. ДӀа тӀе гӀолла де оцу Трампана реза боцуш, Америка ду, Америка чӀогӀа Украина тӀеоттуш ду, адам, дерриг а адам Украина тӀехь ду, хӀинца ахьа лелош дар харц ду аьлла. Иштта и хӀума дуккха лаьтташ дара, Аслан. Ясно. Ая, тахана Путин вистхуьлуш и шен бандиташ гондахь гул а бина, военныйчарна хьалха къамел деш, элира Путино, я ша бохучунна тӀе и Украина тӀейогӀур ю, и тӀе ца яхь, СВО задача кхочуш хир йолуш ю, кхочуш йийр йолуш ю. Типа шаьш юхадевр дац, и латта а доккхур ду шаьш боху цара. Цунах хӀун аьлла хета, и массара а де дац и чӀогӀа Россия тишлуш ю бохуш дуьйцу, а хӀара и шен пончаш сацаеш воцуш, и пончаш ечу волуш ву. Бух болуш. Ну, цо и къамел, да, да, Аслан, и къамел деш ву иза, иза хӀун ду аьлча, иза къамел ду цо деш дар. Цо хӀун дер ду аьлча, кхаа шарахь со тӀом бина, цо даже 1% территории России, Украины хьа ца яьккхина цо, сан хьадийцарехь. 0,0 какой-то бен. Да. И чу вон ву, вож вон ву аьлла, цхьанах чу воьду иза вукхунах, оцу окхар хьайоккху, иштта дӀай-сай ийзош лаьтташ ду церан и хӀума. Допустим, Краматорске, хӀунда чу вон аьлла, вукхунах араваьлла аьлла, вукхунах Покровске чу вон аьлла, и дуьйцуш, вож дуьйцуш, и къамелаш деш, кхин двигаться деш бац, и гӀазкхи буй, хьан чу уьш бац. ХӀинца цара уже, хӀун олу цунах, резервист набрать бина России, и резервный салти буй, боккхий нах буй, уьш ара а баьхна, цара тӀееттар бомбаш, снарядаш, на заводы, кхечу нах, военные объекты, охране хьахабер бу шаьш а ховшийна, цара дуьхьал хьалунаш хьаеттича, хӀара кеманаш, хӀара дронаш чу а хӀуьттур ю ша, и дуьйцуш Ӏаш бу. А цунах хӀун хир ду, и муха ду, и къамел дар ми? Иза къамел ду, цӀа латточо къамел ду, но факт один, гӀазкхийн маттахь аьлча. Факт в том, что он не продвинулся никуда. Хабар дицарий, тӀехула де Россия шайн кеманаш чу а юхуьйтуш, бомбаш еттар, кеманаш ца юхуьйту цо, ракеташ, дрон чу а еттар, нах бойуш Ӏаш ву иза. Цо деш долу къамелаш кхера а беш, юха яр вац, юха долу тхуна, шайн, ну, яр, шайн территори хьало, тӀаккха тхо совцур ду на этой территории аьлла, чӀагӀвала, оцу Трампаца цхьа барт бина, лелош ву аьлла, окхара дуьйцуш ду иза. Иштта хӀума ду, Аслан, хьан гучу агӀор. Вай массо а хаийш яц, но хьан гучу агӀора, цо лелош дара, цо латтош дара, и сацалур болуш аьтту бу Трампе. А цо дан ца до. Цигахь Байден виснерехь, Байден санна кхин вара виснерехь, цара окхаьрга ахча а доккхуш, и герз ца а доккхуш, и герз хьалуш хӀума дара. ТӀаккха ахча ца еш, цара герз а дуьйхкина, цунна а тхуна ахча хьадала деза аьлла, араваьллара Трамп, и дуьйцуш. ТӀаккха гӀуллакх иштта ду-кх, Аслан. Ну, такой. ДӀаяханчу суткехь генерал. Хьалчо, гӀо, йо, кхетий, мела, но амма оха европейцаш буй, хӀокхара шаьш тӀе а уьттина, шайна хир дар гуш, хӀара ша дуьхьал бевлла, едино, как говорится, одним фронтом дуьхьал бевлла, кийча бу хӀорш, и цхьа Венгри йоцург бен, вуьйш иштта ду аьлла хета суна. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. ДӀаяханчу суткехь, Аят, тӀемаша чӀагӀбелла, хьал дӀаяханчу суткехь иштта дукха байъина, хӀинца обычно церан средний хуьлуш верг 1000, 1100 муьжгий вийний, лазийний хуьлуш вара. Тахана дӀаяханчу суткехь 1730 муьжгий вийний, лазийний ву боху генеральный штаб. ТӀаккха и гӀаьскхий кхин чухоьхкуш бу-кх цу Путино, значит, потеряш яккхийла, байиш, эскалация ю-кх цига юьйцуш конкретно, переговораш йо бохуш. Иштта хӀума ду. Иза ду церан, иза дош ду, вайна гуш ма ду иза, иштта ду. Цара чугӀерташ дара, цара дуьйцуш дара, тӀом цара кхин цхьа аьтту хуьлуш хӀума дац, хьал тӀехула хьа а хиъна, хьо а, со а миччахула, дронаш, шайн кеманаш хьа чу а яьккхаш, нах байар, тӀом ма бац. А цигахь цара тӀом боцчу меттехьа, ас хьоьга ма-аллара, цара подсчитали, европейские, даже 1% территории хьа ца яккха цара окху кхаа-диъ шарахь. Хьаяккха цо гойту, и белгало ю, они говорят все. И генералы, кхеча, я слушал эти разговоры, да, цара чу а етташ, нах тера а беш, нах, это настоящий террор ю население. Да, цара нахана и таӀа деш, таӀазар ду, шайн Ӏедал дуьхьал баккхийча. ХӀинца окху Березовский вара, Зеленскийс аьлла, ша и санна долу хӀума, аш суна тӀетеӀош хилча, халкъе хатта хаьттина референдум йийр ю ша аьлла. ТӀаккха референдум йича, цул тӀаьхьа аша и хӀума тӀеэцаш хилча, кхуьнга тӀеэца ала гӀерташ далахь, аша цунах сацам бан беза шайн сенат юй, я конгресс, цаьрга и чӀагӀдайта деза, цкъа мацах Будапешт аша тхоьга массо а атомное оружие дӀа а елийтина царна. Тхуна накъост дер ду аьлла, шу совца а соьца тахана тхан бала бац, со вацара президент аьлла, къамелаш шу деш хилча, хӀинца аша цунах закон а дина, конгрессо я сенато тӀеэца дезаш хӀума ду аса аьлла. Иштта и дича тӀаккха цунах шаьш реза хир ду аьлла Зеленскийс, хӀара Ӏедало иштта аьлла. ТӀаккха иза нийса ду. Иза нийса хилара, тӀаккха иза нийса хӀунда аьлча, нагахь санна цул тӀаьхьа иза чу богӀахь, кхара юьтучул безопасность, гарантия безопасности, кхара кхерам хир боцуш долу юм ду. И церан законехь хуьлу, закон, утверждённый закон хуьлу тӀаккха. Украинаш тӀаккха чу богӀу нагахь санна кхин цул тӀаьхьа. ТӀаккха окхеран тӀом бан юхабахка, чубахка безаш, церан закон хуьлу. ТӀаккха чӀагӀло кхеран гарантия безопасности, аьхка ца хуьлу ша аьлла. И нийса хӀума ду, иза международный правоца цхьаьна догӀуш ду, и чекхдаккха деза аьлла. Иштта лаьтташ хьал ду-кх, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца вай Нохчийчохь долу хьолах лаьцна аьлча, и тӀом Россини, Украини, Нохчашни Украини юкъахь болуш санна, и дан гӀерташ чӀогӀа ю хьал дийцина вай, ю хьалха до вай иза, гуш ду-кх вайна, цара и нах, гӀаьскхий цхьа вежарий бу, цхьа бехк бац, Путин, массо а хӀуманна хӀинца Путин бехке хуьлуш ву церан, обычно церан история иштта хуьлуш а ду. Цхьаьний нах бойий, юха уже шайн кама ца яьллинехь, шайн хьалаваьллачунна тӀе бехк буьйлий, шайна тӀера бехк дӀабохуш. ТӀаккха оцу вай Нохчийчохь болчарна муха ю обстановка, эца прогноз муха хир ю хӀинца, Аят, тӀедогӀучу шарахь, вай цу юкъе ийзадайта уьш-тийша вай, я муха действовать дан деза вай? Цунах дара, вайна гуш ду цигара вай нах цара хьа а луьйтуш, тӀем тӀе хуьттуш бу, иза лелош барш цига Кремле ваьлла Путин ву. ХӀокху Ӏедал ду аьлла цара дӀахӀоттийна болу марионеткаш буй цара, и ца дича шаьш тоьхна цо дӀабохур бу. И ца дича, иза деш дац аьлла дуьхьал боху хӀокхеран йиш яц. Царна, церан куьйгалла тӀехь ма бу уьш массо а. ТӀаккха амма цаьрга ала лаьара суна, оцу вайн нахе ала лаьара, шайн аьтту болуш, хӀун а дина, цига ца а доьлхуш, царна ца оцу украинцашна дуьхьал долийла дац шуна вай. ХӀунда дац аьлча, вайна иштта чу а баьккхина, вай иштта хӀаллакдина оцу гӀазкхаша. Иштта вайн территори дӀа а лаьцна, вай кхоьллина йолу пачхьалкх паргӀато дӀа а яьккхина, шайн Ӏедалш, шайн амалш вайна коча а яьккхина, хӀинца тахана цара латтош дар вайна гуш ду. Гуттара гӀаш-лош йина, кхидӀа дина, важа дина дац цара дийцича. Вайна гуш ду, вайна церан гӀишлош ца ешар, церан хӀума а ца оьшур, паргӀат а дуьнен тӀе вай Ӏа цара дитинарехь. Вай конституция, вай законца, вай тӀеэцна долу низамца, вай Ӏа а, даха а цара ца дуттуша, вай оцу махкахьа совдаьлла, совбаьлла бу цара. ХӀунда аьлча, иштта нагахь санна кхечу агӀор вай цига дика хӀума бу аьлча, Нагахь санна иза баьхкина вайна цхьа хийцам бой цара Ӏедало, цигара Москва чу Ӏедал дой, халкъ реза хир дац, вайн халкъ реза хир дац, тӀаккха уже белгало хир ю оцара лелочунна дуьхьал болу, тӀаккха вайн халкъ гӀатта там болуш ду тӀаккха. Цунах кхоьруш лаьтташ бу уьш, цигара болчу вайн махка хӀума ца дуьйцуш. В основном окхарна дуьйцу, цара дуьйцуш дара, вот, лоха болу Дагестан кхечарна дуьйцу, я критиковать, вон Кадыров ву цара критиковать. Но вича ца вича, цунна коча баха аьтту бац церан. ХӀунда бац аьлча, царна хаьа, халкъ хьала яйделча вай, цул тӀаьхьа цунах шайн хурдар, герза, кхидар, вождар цигара гонахь церан мел йолу и базаш ю, иша, вуьша, иш опасное состояние лаьтташ йойла хууш бу цигара баш. Цунах шайна бала хир бойла хууш, оцу махкахь вай болланца Ӏедал бу аьлларш буй. Цунах кхеташ бу аьлла хета суна. Цунах вай хӀинца Ӏалашо муха ю аьлча, цига чу а бахана вай хӀаллак ца дайта, вай халкъ хӀаллак ца дайта. Иштта вай хӀаллакдан гӀерташ бу уьш. Шен аьтту ма баьллинехь оцу махкара вай массо а ара а даьхна, цигара ало дӀадахийта, кхечу Сибрех, кхечу вай дӀадахийта. Церан планаш хӀинца а йолуш ю. Цара и дийр дац аьлла хеташ делахь, дийр дац сан цӀа ларча вай ца дайтина тӀе. 94-м году и дан гӀерташ бара уьш. Дерриг и мел долу, хуьйсара, шайн транспортный средств тенташ тӀе йохана, машинаш, тенташ хӀокху да закрытый. Эш и хьа а ялийна, шаьш на уборку урожая боху аьлла, и чу а кхехкина вайн. Вай дӀадахийта, тӀом баьллачул тӀаьхьа дӀадахийта деза аьлла, оцу церан премьер-министр Черномырдин подписать дина документаш вайга долуш дара, вайн хьалха хилла президент Джохар Дудаев, иш Ӏа а даьхкина, массарна гойтуш дара, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду. И документаш суна а гина ду, цара латтош дара гина ду, и дан кийча бу уьш хӀинца. Вайца маршо болуш бац, хьажал цара лелош дара. Хьажал цара хьал Подмосковье тоьхна, бусурба ву аьлла валахь, кхечу къомах вала аьлла, четвёртый класс бер цара урс тоьхна вийна, кхин важа кхоъ, шиъ кхоъ, милаш бу уьш, таджик, иш байина, иш байча, вай дайча, иш шовинисташ, фашист санна хӀума ду цара лелош дара. Вайца бала болуш бац, одинаково цара дуьйцуш дара. Кавказ, Средняя Азия, ва хӀун яда, мя и дуьйцуш лаьтташ бу уьш. Шовинистический пачхьалкх ю аса, импери ю аса. А цундела цу хӀуманна сам хила деза аьлла хета суна. ХӀара шайн сам бу аьлла хета суна цигахь болу, Ӏедал ду аьлла Ӏаш барш буй, иша оцу хӀуманах кхеташ бу аьлла хета суна. Хеташ хилча, оцу гӀуллакхна тӀехьа, мелла а хӀун а дина цигахь вайн бар боьлхуш хилча, цигахь тӀом а кхеча бохуьйтуш хилча, ца бахийта, баха ца бахча, баха бу аьлла хета суна. Ша хӀун а бахьана даьккхина, баха ца бохуш, иза баха ду цига. ХӀунда аьлча, цигахь вайн де уьттуш, вайца бартахь болуш и халкъ дуй, тахана гӀазкхашна дуьхьал баьлла лаьтташ болу иш буй, украинцаш. Церан накъостал хила деза вай, вайн церан накъостал хила деза. И нийса некъ бу, иза бу нийса некъ. КхидӀа дуьйцуш долу хӀумаш нийса дац. Вайн халкъ тӀеэцна долу, тӀеэцна болу сацам буй, 90-м году, общенациональный съезд чеченских народов. И сацам цу тӀехь бен вай соца йиш йолуш дац, оха дуьнен лаьтташ долу низамца и ду тахана коьрта хӀума, оцу коьрта хӀума цу тӀехь цунца цхьаьна догӀуш, вайчаьрга ма-аллара, комар носом не подточит аьлла, оццул чӀогӀа нийса массо а агӀор вай тӀеэцна дина долу хӀуманна муха а дина, хьовзийна, оха дерриг дуьнен тӀехь вай террористаш ду, бандиташ ду аьлла, вайна цара ца дуьйцуш хӀума дац. Вай массо а хӀаллакдан деза аьлла, иза дуьйцу. Шайн дагга дезаш, вайн тӀе корта, куьг тӀе корта хьекхаш санна, хьал бериг санна, жима бериг санна. Шайн дагга дезаш, иза дуьйцуш вай хӀаллакдеш, вай нах хӀаллакбеш, иштта хӀуманаш ду. Хьовсал церан тюрьме чу, хӀинца тахана хьеша, хӀинца цхьа передача хьалха хилла ю иза, ям. Цигахь ву цхьа хӀун яда цхьа воин. Цо дуьйцу, ша мы резали, я резал чеченским детям голову, бохуш, дета. Кхидара важа долуш ду и дуккха. Цара латтош ду, цара вай долу герло вайна хууш ду. Цундела цигара система власти юй кхечу агӀор ца хилча, цхьа а агӀор вайна бартахь хӀума долуш хӀума дац иза. Это дикое, вот это вот дикое отношение. Акха хӀума ду цара лелош дара вайца. Цундела цунах дара, иштта хета суна, ала гӀерта со. ТӀаккха тахана мела цигахь вай халкъ, ӀатаӀам далахь, муха далахь, шайн яхь юьхкина, шайн сий дуьхкина, кӀалбисина бац, цӀа лачкъина дан хӀума доцуш, дӀаӀеш бу. Амма оьцучу хенахь гӀоттур болуш бу, иза со теш ву оцунах. Суна ма хаьа, вай цай оцу къомах, церан дакъа ма ду вай. Церан дакъа ма ду, оцу вай къоман дакъа ма ду, арахь далахь, иштта хӀума ду. Амма вай оцу хӀуманах ларлуш хила деза аьлла гӀерта со, цунах дӀа чу хьаьхкалуш. Вай тӀом тоъал бина цӀа ларчу. ХӀокху дуьнен тӀехь арахь долу хӀума, низамца долу хӀума, вай пачхьалкх признание йойтуш, арахь болх бан безаш ду вай. И болх ца байта, кху арахь хьабаьхкина вай къоман болу цхьацца болу нах, цаьрга и болхаш байташ, царна и финансировалош, иш хьалхабаьхна, и лелош бу, аса кху арахь и болх беш бу. Цундела цу гӀуллакхана хӀун ду а хууш, цара латтош хӀун ду а хууш, иза хьан гучудер ду, кхин тӀаьхьа бен гучудер дац, и хӀума олу вай. Амма тахана вайна хаа а хууш, вайн дуьхьал лаьттина болу нах буй, тахана кху арахь вайн Ӏедал кхоьллина ду шаьш, Ӏедале коьрта лаьттина ду шаьш, Ӏедалан низам шайгахь ду аьлла, доццушехь, и хӀуманаш дуьйцуш дезаш, оцу нах бу вайна, вай дийцина и хӀуманаш. Цу хӀуманах самахила деза вай, тахана вай гуш дара, бӀаьргал, маргал гуш дара цхьаъ ду, а кхана хир дара, хӀун хир ду, муха ду аьлла, цунах ойла ян еза вай, вай харцахь чу гӀерташ хуьлахь а гӀерта. Иштта хӀума ду, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ай, аца вай Нохчийчунах сектор Газа цу Кавказехь тӀом баккха гӀертача, дукха хенахь дуьйна да дуккха а цхьа маьӀнаш, симптомаш ю-кх цунах гуш, цара лелош долу хӀуманна. ТӀаккха хӀинца дӀадаханчу цхьа ши делахь, сомар дийнахь Сиднея, Австралия, цхьа шина дас кӀанте дӀа а хӀоьттина, маьрша нахана тӀе герш диттина, жуьгтий бойу шаьш бохуш, жуьгтий цхьа праздник долуш гулбелла. Ханифа яц праздник доладелча чу. Ханука. Да, да. ТӀаккха и праздник деш хенахь, и обычно цхьаммо и нападение йина, и теракт йина ца ерза иза. Кхечанхьа иштта цхьа хӀумаш долу юха, Америкехь цхьа ФБР цхьа теракт предотвратить йина, хӀинца юха московский школехь бусалба и кӀант вийна, бер дийна, и 10 шо кхаьчна долу бер дийна, тӀаккха юха иштта цхьа эскалация юха цунах, межрелигиозный война. И гӀаскхаша дуьйцуш ду иза, 7 октябрь 23-го года оцу Израилан нападение елли дуьйна дӀадолийна дара цара иза дийца. Юха и нападение йинчул тӀаьхьа и бусалба нахий, керста нахий вовшах чу бахийта, иза и питана тийса, цунах гӀуллакх ца хила, тӀаккха юха хӀинца юха и дуьйцуш бу. ТӀаккха дукха цхьаццаберш царех Россия жуьгтий бу. Именно не русскоговорящий Азербайджанера, кхечанхьара жуьгтий. Хьо цаьрца къамелаш деш а, гуш хьуна цара лелош болу некъе хьаьжча, именно Россия жуьгтий бу, и Россия кадыроварца санна цхьа нах болчух тера ду уьш. И Путин ца хьахо цара, 7 октября нападение яра ца хьахо цара Россия. Бусалба нах бу цара постоянно, бусалба аьлла иштта даржа дан гӀерташ, дӀасахьакха гӀерташ, и шайн довхо хӀара ву аьлла, довхочун тӀе пӀелг ца хьажа, ша верг ву олий иштта. Бусалбачу наханий, керста наханий бац, питана дан гӀерташ бу. Цунах хӀун аьлла хета хьуна, Аят, нохчаша пропаганда юьйцуш, молодёжь тянуть я мега, молодёжига хӀун эр дара? Цунах хӀун эр дара, оцу Австралия хилара, эцу ара а бевлла, цига герз детташ нах байина цара, 15 стаг вийна цара оцу пляже. ТӀаккха иштта дӀасабевдда лелаш цхьаьна, цхьаъ цара юха герз тоьхна вийначух тера ву цара, а важа юха герз детташ волу цунна тӀе а лаьцна, цунна лелаш ган а гина, тӀаьхьа тӀе а веана, цуьнга герз хьа а даьккхина, иза Ӏа а тоьхна, цунах сацийнарг важа бусалба стаг ву, тоже вайн ву. Ахмед аль-Ахмед. А, да, да. ТӀаккха ахьа ма-аллара, кхечу нах иштта хӀуманаш доладелла важа аьлла, и хӀума дара. Суна хӀун моьтту аьлча, иза цхьа провокаци еш яра. Хьо лелош дара хӀун ду аьлча, цхьа межрелигиозный тӀом бу аьлла, цу тӀе а даллалц, бусалба нах гуттар а галбевлла бу, хӀинца вайна бовзуш болу, хьуна, суна бовзуш болу, цхьацца болу нах буй, Америке балехь, жуьгтий балехь, иша гуттар а дерриг хӀума, цара конкретно цо иштта бусалба стаг, цо иза саца а вина аьлла, иза са а волуш, кхидерш дуьйцу, о, цара мегаш дац, цара лелош дара харц ду, цара массо а бусалба стаг иштта харц, бусалба дин харц ду, бусалба болу нах харц бу, уьш массо а дӀахьалхабан беза аьлла, цу тӀе эвла яхийта гӀерташ къамелаш до цара. А цара деш долу къамелаш хьанна пайдехь ду? Иза пайдехь хьанна ду вайн ойла йича, вайна деза иза, и дерриг а херча агӀор берзийна, шайн цига Ӏаьдале бехаш болу нах буй, цара мелчехь бу уьш. Цига Америкехь бу, Европехь бу, гӀазкхийн махкахь бу, Китайхь бу, оцу нах ойла е еза вай. Так, действительно, на самом деле, вай нах буй, и бусалба нах, кхиберш, особенно вайнаш, гонахь вай барш, вай тохалой гатта чӀогӀа хьалагӀовтта кийча ма хуьлий вай цхьа положение ма ихкинехь. Цундела цара и момент использовать дан чу хьехкаш, вайна и хӀумаш леладо. ТӀаккха вай гуш ма ду, вайна чу а баьхка, оццул тӀемаш а бина, вай террористаш, вай бандиташ дина лаьтташ ду церан и гӀуллакх дерриг дуьнен тӀехь. Оха арахь дӀаса хьо вахча, хьан вахча, массанхьа цара дуьхьал тухуш дара. И дохуш, что мы исламские террористы, бандиты, кхидар, вордар, и хӀума ду шуна, хьуна мелла а хьоьца дика отношение йолчара цара олу. Иштта иза шуна къайлахь дуьйцуш ду, цундела цу хӀуманна тӀехьа мелла а шу цхьа нийса некъ ца довлехь, шун гӀуллакх дӀагӀур ду аьлла ца моьтту шайна олу, иштта дуьйцу цара. ТӀаккха суна цунах моьттуш дара хӀун ду аьлча, окхара межрелигиозный тӀом бу аса аьлла, цу тӀе дало дерриг а бехк массо а бусалба нахана тӀебилла. ХӀинца кху арахь Европехь, кхузахь хӀинца кхеран йолу праздникаш ю, Рождество, кхидар, цигахь а ма е, кхузахь а ма е, хӀун яра, Германехь, Францехь кхечу йийр яц вай, хӀунда аьлча в этот момент они могут напасть, юха и ажиотаж ю. А почему они должны напасть, кхара дуьйцуш дара хӀун ду? Цара хӀун а дийр ду, то есть бусалба бу аьлла волу массо а бусалба нах иштта бу аьлла, и кхара, и ярлык оттаяр цунах, и дара, и чӀогӀа нийса хӀума дац. ХӀунда дац аьлча, кхара шаьш бина тӀемаш цара шаьш лелийна истори ца хууш, и къамелаш деш, юкъаметтиг йохо гӀерташ, ай цара чулехкаш болу нах бу, и цкъа кхара бусалба бу аьлла чулехкаш болу нах, кхара шаьш организовать деш, и особенно диктаторский режимаш ю, Россия елахь, кхера елахь, церан болх хила мегаш бу, бакъ бу. Вайна гуш ду, вайна чу а баьхкина цара, цхьа а вай бусалба доллушехь, шу дин тӀехь хила дац, шу еретикаш ду, шу мунафикаш ду, шу дайа деза в первую очередь аьлла, вайна чу а балийна цара цхьацца болу нах, Москва дуьйнахьа вагонашца вайн кинашка чу а йохуш, царна окху болчу вайн юьртахь кхечу шолгӀа маьждигаш а дойтуш, вай бусалба доцуш санна, юкъаметтиг йохийра цара. Цундела и пропаганда йойла вайна гуш ду, кху арахь ю иза, вайн цӀахь хилар вайна гуш ду, иштта и хӀума долу дела, иштта и хӀума ду аьлла моьтту суна. Ткъа оцу наха и къамелаш деш болуш буй кхуза хьалххиъна, мила иза валахь, хьан верзахь а накъост, хьан дуьйцуш дара хӀун ду аьлла, иза дӀакхето веза. Ахьа дуьйцуш дара, в конечном итоге деррига бусалба дай, адам дай, керста балахь, кхеча ваша лата а лета, цӀий Ӏано деза аьлла, цу тӀе догӀуш ма ду аша, хӀун дуьйцу ала деза. Бусалба ву, я керста ву, я кхера, я жуьгти ву, мила а валахь, конкретно цунна дина хӀума цунна суд ян еза. Иза бехке ван веза, массо а нахана тӀе дӀа тӀедахийта мегар дац иза, дӀа а дена, шар дина, массо а иштта бу аьлла, цу тӀе дала мегар дац аьлла. И болх бан беза ала гӀерта суна цунна дуьхьал. И доцийла вайна хууш ду, бусалба нах массо а харцахь нах бу, бусалба нах массо а дӀабайа беза аьлла, цу тӀе и ойла кхоллайта гӀерташ лелаш ду цара. Оцу Москва цара дина долу, бераш, оцу кӀанто дина долу хӀума дуй, цо дина къамелаш цара латтош дара, иза цигара хьадогӀуш ма ду, церан оцу Путиной цара хьаяьхча политика ма ю иза еррига. Цара и ца дийцинера. Не будем Кавказ кормить, хватит Кавказ кормить, вон убирайтесь отсюда. Ца дуьйцуш хӀума а доцу, и хӀумаш лелош ду. Цигахь долу Ӏедал кхечу агӀор ца хуьлехь, кхечу агӀор церан политика ца хуьлехь, и Ӏедал ша и юкъаметтиг иштта латта а еш, цу тӀе гӀолла иштта поддерживать а деш, Ӏедале баха гӀерташ бу уьш. ДӀабовла йиш яц шайн, дӀадойту шайн хир дар хууш, массо а ма шаьш хьан гучубовлар кхераш бу, цигара Ӏедал иштта ду ала гӀерта суна. Россия дара, кхеча диктаторский пачхьалкхаш ю, цигахь иштта хӀуманаш ду. А в целом, мировом масштабе, хӀокхара дуьйцуш дара и хӀуманаш ду. Хьан суна вовшах волу цхьа саг Ӏахе, и дуьйцуш Ӏаш ву хӀинца тахана, селхана ладогӀа ас. О, иштта, иштта, Ӏа дӀа ма лахьа, ша массо а, хӀара бусалба нах бу, мила бу, милаш бу уьш. ХӀокхарна и ца лаьа аьлла, оха и до ца аьлла, цара и дина, тӀаккха вукхара и дина, хьан милаш бу хьажал, иштта бу уьш. Уьш бу уьш. Уьш бу конкретно цу гӀуллакхана стагана цӀе а ца йоккху, цунна судья еза а ца олу, уьш бу уьш аьлла, массарна тӀе волу дӀа ца дохуьйту цо хӀуманаш. И хӀуманаш лелош болу наха латтош долу вайна хаа деза, вай хӀун а дитча, вайна дуьхьал деш къамел дойла хаа деза. Хьо царца валахь, хӀокхарца валахь, дуьхьал валахь, хьо муха а валахь, хьо церан лай валахь, хьо царна ца эша, пока кхин тӀе хьо ситуаци шайн пайдехь доцучу агӀор цара дуьхьал бохуш бу-кх вайна дуьхьал нах. Вай нохчашна а дуьхьал боху, кавказчашна а дуьхьал боху, кхечу къоман гӀазкхи боцучарна дуьхьал боху, и гӀазкхи а дӀахӀаллакбеш бу цара, и ваьшна летош. И хӀуманаш латтош ду-кх церан. Аслан. Аят, 2013-чу шарахь Бостонехь теракт йира. Цигахь и Бостоне теракт елли, Сирехь долу хьолан кечлуш хӀара европейчу, американчу цхьа ницкъ бара, эскар гечдеш. Эскар гулдеш, тӀаккха и Башар Асадан массо а вон бина, тӀаккха и оппозици, дуьххьара араяьлла хилла йолу оппозици, европейский пачхьалкхаш, Американо, Израильно поддерживать беш уьш. ЧӀогӀа уьш, давайте, гӀовгӀа демократи ю, Башар Асад тиран ву, уже шен дегара дуьйна дан Ӏедал дӀа а ца хуьйцуш Ӏаш. Аьлла, и долийна, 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 ю, и теракт а йина, юха резко Сирехь ИГИЛ гуча а яьлла, цхьа тоба гуча а яьлла, и тоба вовшахтоха гӀерташ, вай Нохчийчохь молодёжь яйа а йойуш, шайн гӀазкхийн ГРУ сотрудникашна удостоверение, церан паспорташ дӀа а луш, байина. Цига дӀа а яхийтина, дуккха а дийца а дийцина вай, иштта вай истори юкъара вайна йовза езаш, хаа езаш. ТӀаккха хӀинца юха, и юха оцу некъа тӀе тоттуш санна тера хета суна, Аят. Именно и дуьненан бусалба нахана дуьхьал Америка, Израиль, шаберш бусалбачу нахана дуьхьал баьхна, а шаьш Украинан шайн далуш дерг шайн чекхдаккхеш. ХӀун далур дара, хӀун далур ду цаьрга иштта, церан кхочуш хир ю церан и планаш, Сирехь хилар церан уьш, дина ца хилла кхочуш. И тӀаккха хӀинца кхочуш хир ю, и кхочуш ца хилийта. ХӀун дан дезара теша, аьлла, хӀун аьлла хета? Ну, вайна оцунах долу хьол ара иштта ду аьлла, гучудаккха деза вай, дӀаала деза, ара положение иштта ду шуна, вай дӀадуьйцуш ма ду иза. ХӀинца оцу ши де долуш, мел зуна до конца деррига а документ деша аьтто ца хилар, цигахь йолу добровольческий батальонаш ю Украинехь, уьш дӀайохур ю шаьш, кхидерг дер ду, тхан хӀума дара цигахь дуьйцуш дара. ХӀинца хьажа везаш ву со цунах, цара дийцинарг хӀума дара, мича тӀе баха гӀерташ бу. И добровольческий батальонаш дӀа а яхьна, кхидерг дина, тӀаккха вайчарна хьакъ лор дуй хьан, и хӀума аьлла дагахь дена. Хьежаш вара со. Хьабо вай, бех ма била, хьабо вай. Хьабо вай, хи дӀаяьй батальонаш. Украине даже указом президента Зеленского цац менять деш ду, вож ду, цхьа хӀуманаш, от них мы откажемся, типа этого, цхьа хӀума дара цигахь. Конкретно за цунах къастадар аьтту ца хилар сан, цхьа хӀума юкъе даьлла. Оцунах цара хӀун агӀоранца и гӀуллакх цхьана агӀор дийзича цара юха хӀун дуьйцур ду, хӀун лелар ду, церан барт хӀун хир бу, цара бахьа а баьхьна, и положение лаьтташехь кхеран эшам хуьлуш, я кхечу агӀор хуьлехь, вай дӀа кӀалдахийта, вайна зулам долчу агӀор дерзадайта мегар дац, цунах мела а самахала деза вай ала гӀерта со, кхетий. ТӀаккха Ӏама дийцара, цигахь, цигахь, дерриг дуьнен тӀехь хӀокхара, дерриг шаьш лелош долу хӀума дуй, экономический Ӏедале баха гӀерташ, экономический преимущество гӀерташ, иза дан гӀерташ болу цара дӀа а дохьо, иза дерриг а цхьана хьан кхеташ бехке боцурна дӀа коча а дохуьйтий, эциг и хӀума лела ма дой кхара, Россия лелош дара вайн гуш ду, оцу арабский пачхьалкхаш лелош дара вайн гуш ду, кхечу нах дара, важа дара, массо а вайн гуш ма ду и хӀуманаш тӀаккха. Хьалха вайна иш гуш дацара, вай Совет Союз Ӏаш болчу хенахь, еррига информация, «Голос Америки» бохуш цхьа передача, радио, цу чу деш долу къамел бен схьа хӀума дацара, хӀинца вайн массо а хӀума гуш ма ду, интернет, кхера, массо а хӀума, любой хӀума хьаэца, деша а, хьажа а йиш ю-кх вай. ТӀаккха цу юкъе харц дара а хуьлу, бакъдар аьлча, бакъдар хӀун ду а хууш, цунах кхета а кхеташ вай хьаьжча, вай пайда эца йиш ю цунах ала гӀерта со. Оцу хӀуманахь, иштта, цу агӀор дӀадирзина вай гӀуллакх дийр ду-кх вай. Оха арахь вай бан безаш болу болх вайна хууш ду, вай арахь вайн кхечу пачхьалкхашка вайн признание яйта, оцу тӀехь болх бан хьовса дезара вай. Оцу тӀехь чӀагӀдала хьовса дезара, хӀокху арахь болу вай кегий нах кхиберш буй, мела боккхий хиларш. Цу тӀехь вай болх ца бича, вайга хӀокху арахь юкъаметтиг йохо а йина, цхьа делегаци ю, важа делегаци ю, важа, ву, кхидер ду, цхьа иштта ду, вожа тӀе хӀума а ца дуьйцуш, вайн бух тӀе латтош, вайн бух тӀехь хьадеана хӀума, хӀокху арахь вайн болх беш, кхузахь болх бе аьлла хьабахкийта нах бу. Иза и нах оцу президиум правительства юкъехь бу, иза ме бац, вайн Ӏедало хаьржина долу Ӏедал дуй, цу тӀехь иштта ме бац. А вуьйш массо а цара хьадуьйцуш дерш, шуьга аса дӀааьлла а ду, дийцина а ду, уьш вайн бух тӀехь бац, уьш хьабаьхкина кху бежанаш бу, кху арахь пачхьалкх кхуьйлан цӀа а бахана, хӀун яхьдар дийр ду ша, цига пачхьалкх кхуллур ю ша аьлла, и дуьйцуш. Вай пачхьалкх кхолла йиш яц кхин, вай пачхьалкх йолуш ю, и пачхьалкх паргӀатъяккха, цу тӀехь болх бан беза. И паргӀатъяккха, кху арахь паргӀатдахьа болх беш, вай оцу дуьнен тӀе йолу кхечу пачхьалкхашна, Украине санна, иштта признание а йойтуш вай дӀадахча, вай тӀаккха цунна, вай боккха кхуллу оцу хӀуманна тӀехь, вай аьтту хир болуш. И хӀума ду вайн, и кху арахь болчаьрга ала гӀерта, цӀахь болчарна оцу хӀуманна тӀехь кхетам хилийта а лаьара суна. Иштта хӀума ду шуна. Окхаза TikTok чохь «Король демократии» бохучо цхьа комментарий ю, цунах хаттар дийр дара соьга, Аят. Давай. Путин встретился с Эрдоганом, пакистанским премьер-министром, и Путин разбомбил турецкие корабли, боху. Цунах и муха хуьлу, Аят, НАТО ю иза, Турция чӀогӀа пачхьалкх а ю, йоккха арми ю цуьнан, хаза къамелаш деш, друг ву бохуш, Эрдоган друг бохуш, цхьа хабарш юьйцу кхо. И муха туху цо царна ракеташ? Но иза Путинс дина аьлла яздина ду церан. Зеленский. Россия тоьхна бахара, Россия ответно тоьхна бахара. Россияс тоьхна, да? Да. А суна Зеленскийс тоьхна цхьа Турция, километр 50. И гӀаьскхи кораблшна тоьхна ю. ГӀаьскхи, да. ГӀаьскхи танкерш дуй, теневой флот бохуш. Да, да, да. На территории украинских, турецких вод. Суна хӀинца Ӏа дуьйцуш дара, суна начало де аьлла суна хезна дац, амма цара иза тоьхнехьа, суна жоп ца луш Ӏаьрга вац хӀинца, селхана да вай тахана. Эрдоган цигахьа къамел деш ду аьлла хезна суна, оцу чохьа, оцу дӀасаухуш долу кеманаш дуй, хи тӀехула лела кеманаш. Цу тӀехьа вайн зулам доцуш долу кеманаш дуй, торговый, там, пассажирский, цунна ракеташ, бомбаш етташ, аш хӀаллакдича, цунах цхьаммо а вай пайда эцар бац шуна аьлла, и къамел цо дина аьлла суна хеза-кх. Никто от этого не будет выгоды, пользы никто не получит аьлла. Это нельзя делать аьлла, цо дина и къамел тахана хезна-кх суна. Значит, цунца доьзна хила мега иза ала гӀерта со, видите? Ага. Аьлла дуй, суна Путин аса чу тоьхна аьлла, суна хезна дац, суна бакъ. Хьо язйина бе, суна хезийра иштта, новость ешийра аса, насколько достоверный, окху король демократии, Австрия, пакистанец цо бала бира боху. Австрия дац, Австралия ду и король демократии, тӀаккха иштта цхьана дийнахь далур долуш хӀума дац хӀинца, Путиной, Эрдоганой, там, Пакистано дов далийра аьлла, дай кӀанти вала ара кеччу, сразу ара кеччу, кийча ара эккха ву аьлла ца йиц суна. Хьалха дуьйна да, шарахь, шина шарахь, иштта и нах обрабатывать беш, спецслужбаш лелабеш болх бу иза. Спецслужбаш бен лело хӀума дац иза. Ду. Дац. Религиозный, экстремистский хӀума дуй цара, как раз цара кхебеш, цара кхета а беш, цара цу тӀе дан деза иза ложа Ӏамал беш. Коьртачу хӀума а дуьйла, дӀа чу хьокху царца. Да, да. Иштта хӀума ду цара лелош дара. Да, цхьа хӀума дара, нагахь санна, хьуна тӀевеана мостагӀчо гӀазотна хьо эвел дуьхьал тӀом беш хила, и цхьаъ ду. А важа ду, шайн Австрия, дуьненан йисте Ӏаш болу царна, шайн ара а бевлла, церан тахана эхке ма дуй церан, луьйчуш кхин Ӏаш болу цигара нахана автоматаш кхин бай а бай, так? И тӀаккха цул тӀаьхьа нах лаза а бина, и хӀуманаш лелош лебан. ТӀаккха цу хӀуманна тӀехьа это просто можно выразить соболезнование этим странам и народам, которое это случилось. Случилось вот такое дело. Пасха меттахь олу ас. Да, да. Как они могли войти и в праздничный для евреев, там, или для других. Там не только евреи были, а кхин нах бу цига байина, видите? Массара сейчас выражается в этом смысле соболезнования, и мы не поддерживаем этот вопрос. Наше правительство зарубежье не поддерживает ни в коем случае. Поэтому что вот такие вот выходки, они не дают никакой пользы, как говорится, никакого результата, кроме вреда и самому народу, и той, скажем, любой религии. Это не то, это не те шаги, Аллах. Да, полностью согласен с вами, Аят. Да. Кхуза приказе спящие ячейкаш хила мега бо, и динаш, уьш версия ю-кх, ячейкаш. Конечно, конечно. Спящие ячейки, да, они ж спящие, они потом говорят: «Давай, вставай», ой, а чего? Ты вот получал деньги, тебя кормили, тебя поили, взращивали. Вот сейчас тебе задание: вперёд, а чё, чё, ты ду. Да, да. И он залил, что. Иш массанахь бу-кх арахь еш нах, массанахь хила аьтту бош бу уьш. Цунна тидам бан беза вай, хьовса деза, хӀун ду хаа деза вай. Иштта хӀуманаш ду-кх. Да, да. Цул тӀаьхьа массарна хьан коча доуьйту. Да, да. Аслан? Баркалла. Турецкий корабль Одессе дугӀийна боху, король демократии чу. Одессе. Одессе. А, турецкий корабль, иза, да, Одессе, где-то там было, что цхьа ши-кхо ди. Да, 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 точно было, да. Да, было такое. Цунна, что высказывался этот Трамп, Трамп вара иза, Эрдоган. Цо цунах дара, и могийта дачи, къамел динийла. ДагадогӀу суна, хьуна дагадогӀуш ма ду. Конечно, иза нийса хӀума дац, иза лелийча тӀаккха цул тӀаьхьа Эрдоган цунах динар ладуьйгӀура ас, хӀинца церан хьан мел догӀуш долу кораблаш дуй, гӀазкхий дуй. Мичахь дӀа а схьа а доьлхуш хилча, цигахьна совца йиш яц, совца йиш яц церан. Амма на проверку, на медицинскую, на другую, на техническую, саца ден, неделями на проверка еш латто, и дер ду шаьш аьлла, и хӀума дуьйцуш бара-кх уьш, и ца дича шуна, шу совца гӀерташ дац аьлла. Цига вала церан кера ма ю и перешеек, сурдучу, армучу, и турецкий. Так что здесь такая ситуация очень, да, верно. Цунах дара суна хезна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Массарна хуьлда, Дела реза хуьлда массарна. ДӀаерзайо, Аслан? ДӀаерза мегар ду. Дела реза хуьлда. ДӀаерзайо вай. Дала дика дар дойла вайн массо а хӀуманна. Амин. Аьтту бойла. Амин. Дала дехьа беркате йойла, Дела реза хуьлда хьуна. Тахана. Ӏадика йойла шу массеран. Пример Ӏадика дара, марша Ӏойла. Марша Ӏойла, массеран.